Luar biasa. Ring Purwa Désa Nuanu. Utusan Ida Hyang Batara Siwa. Apa pakanira kunang suitan? Ulun mawa pala, pala kantuk iwak suku. Iwak inulih katur ring sareng ring pura pusat désa Batu Megong, Pura Tukul Karang Dalem. Bersama kita mogi-mogi mangda sidaning karya. Utusan Sida Hyang Iswara. Wani ayo mangkana. Ing ulun Prabu Manu Parama Kariwanu Marikana. Karang Dalem. Wangun yadnya ikanang pusa désa. Rapena kodin wani sumanji marikanang suwa mantan. Mungkin tunas titiang sané baris kiri durus ngranjing ka dukur, sané baris kanan durus ngranjing ka pura désa. Déwa, déwa, dateng marikanang ida. Saha ngabusana sarwa. Apa kunang sawitehana pakon? Raja Warikanang, kayangan pusa désa Mangkubur, ana ri Purwantani, Désa Karang Dalem Pura. Manira saking Keling ring daksina désa Unggung. Ulun utusan Ida Hyang Hyang Betara Brahma. Désa Adat Karang Dalem. Maksana Indonesia awal tembung. Aku mangkana kali ulun Brahmana Parama Kaya. Baris, baris, baris. Manira saking Keling, ring pascima désa Wana Ulun. Utusan ira Hyang Hyang Batara Mahadéwa. Wangun yadnya wangun hari konang, pahyangan dukun muang, pahyangan pusuk désa. Ulun menawa pala bungkah, pala gantung, iwalak tur déning kata puput pimolah. Jagi katur ring sang agung karya, ring pura puseh désa Patugong lan pura Dukul. Kena sama mugi-mugi amanggu labda karya purah sandang pangan. Utusan sira Hyang Maha Manira saking Bali, ring Dor Désa. Désa Puseh Katimun. Désa adat Karang Dua. Kasamana cenah mugi-mugi sangat. Utusan sira Hyang Wisnu kuwi mani. Yulun murah kano parami karya. Dalem sida karya karcita nyangya ring saka. Ini ayo mangkat. Ini. Umaning mrikanang siwa mandala. Pura Kahyangan Puseh Désa. Muang kahyangan. Ini. Aduh. Maris. Maris, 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 maris. Manira saking Keling ring madya désa Wanulun, utusanira Hyang Betara Siwa, pinayungan Sang Hyang Akasa, kasangga déning Sang Hyang Widi. Déwa, déwa, utusan sira, Sang Hyang Siwa. ngaleming karya. Karya yadnya mapadudosan agung. Ngusaba désa, ngusaba dini.